Mí Lúnasa a bhí ann. Bhí Máire agus Síle ag siúl síos príomhbhóthar an bhaile. Bhí cuma uafásach ar an mbóthar. Bhí bruscar ar fud na háite. Cheap na cailíní go raibh sé déistineach agus gur cheart feabhas a chur air. Bheartaigh siad rud éigin a dhéanamh faoi staid an bhaile. D'fhreastail siad ar chruinniú Chomhairle an Phobail. Labhair Máire faoi thábhacht na timpeallachta. Cheap muintir an bhaile gur cheart glantachán a dhéanamh. Dúirt bean gur cheart gníomhú chun saol sóisialta an bhaile a fheabhsú chomh maith. Thosaigh muintir an bhaile ag comhoibriú le chéile chun an baile a ghlanadh. Rinne gach duine a lán oibre leis an mbaile a fheabhsú. Bhí cuma álainn ar an mbaile ag deireadh an lae. Ní neart go cur le chéile, arsa duine de na fir. Ansin thosaigh siad ag obair chun an saol sóisialta a fheabhsú. Chuir siad ceolchoirm ar siúl chun cabhrú leis na seanóirí. D'eagraigh siad caint ó na Gardaí ar shlándáil an phobail. Dúirt an Garda leo bheith ar an aire. Chuir siad ranganna oíche ar siúl sa mheánscoil áitiúil. Bhí ranganna cócaireachta ar siúl i gcistin na scoile. D'fhoghlaim siad scileanna nua ríomhaireachta i seomra na ríomhairí. Thosaigh rang eile ag fás plandaí don bhaile. Tar éis na hoibre go léir, chuir muintir an bhaile isteach ar chomórtas na mBailte Slachtmhara. Bhuaigh siad duais don bhaile beag is mó feabhas. Bronnadh seic €2,500 orthu. Bhí áthas an domhain ar mhuintir an bhaile.